Nous avons entamé la seconde moitié de 2026, une période charnière pour votre alignement personnel. Si vous êtes du signe du bœuf, votre détermination actuelle attire des opportunités inattendues. Une rencontre décisive pourrait bien transformer votre trajectoire financière avant la fin de l'année. Pour le serpent, cette période met en lumière votre expertise. C'est le moment idéal pour briller et obtenir cette reconnaissance professionnelle que vous visez. Les natifs du rat entrent dans une phase de leadership audacieux. Si vous avez un projet entrepreneurial en tête, l'énergie de 2026 vous soutient pour passer à l'action concrète. Enfin, à la première place, le coq. Vous êtes dans une dynamique de croissance exceptionnelle, tant sur le plan relationnel qu'avec ce projet secondaire qui pourrait devenir votre nouvelle source principale de revenus. Chaque signe possède une clé spécifique pour débloquer ses succès. Si votre signe n'est pas dans cette liste, ne doutez pas de votre potentiel. Envoyez-moi votre date de naissance en privé et je vous aiderai à identifier vos défis et à activer votre fréquence de réussite pour finir 2026 en pleine puissance.